bekar manúic, borbadi manúic, behál zindigi, roidor bura, faincá manúic, lubbí manúic, lubbí goróya, lagai doiya, hásarot goróya, adá lidar, ruasu lidar, thema lidar, bála manúic bicí hom Ruáingar bútore. Zati uggwáttu uggwá manúic bicí de iín. Zati uggwáttu uggwá manúic bicí de. Iínor mazé honó ki nái, mani ki cók sára manúic iín ocómbok hotá. Só bekar manúic hána súmma na górot boóri zikiró nogoré, nomás duwá yó faile foré, no faile no foré. Úda gór kusari kusari hoijja di di roiyé de. Bekar manúic. Tóile borbadi, behál zindigi, roidor bura, wokto no óite sul sal fai zagói de ibári, roidor bura, faincá manúic, nize gofiyóre nize údda háñcibolla giyan no táke. Nize ziín gofe, hínor mazé nizottú údda kúci laiyóre túra gorí háñcibolla chance no táke. Faincá eriya. Mutamuti íbattú gof no fura. Tóile hásarot goróya, ar koumor bútore, zator bútore hásarot goróya, nuksan goróya, thema lidar. Thema lidar en hoilé, na furar ikká yó farai farer, fonnalla buliyóre, adá yó bordac gorí no farer, baade hoódde adá lidar, kiccú furan honó part wagairar mazé dahotti mahotti tíyaiyóre hotodin ham goijjíl. Íba uggwá lidar ói giyói, adá lidar, mani ki honikiyór tolottí goríyóre, mikká goríyóre, matá diyóre tákoinna. Honó partor matár tolottí gorí matá wá diyóre, lagai diyóre tákoinna, yá uggwá lidar. Mumor uggwá no, íba lamar uggwá lidar. Tóile adá lidar héndilla bicí añár koumor zator bútore. Ar bála manúic bicí hom. Asé, bicí bála manúic asé. Allar mazé hát zoriya raikké yían Allah behétore zane. Ruáingga koumoré engorí musaada gorí, bálai gorí, kayem goríyoré. Híba honnúa hoói no fari. Lekin onora dekódde sóuliyot ibár mazé esób zator inor manúic becá becí asé. Héçe fóñte arekkán cis roiyé. Fóñte arekkán cis roiyé de ki hoilé, nize esób zedugún manúic hoilam inor bútore hás gorí nize goróde nuksan, híyan nize, nizor duara honódin cíkar nogoríbo. Ziyán nize nuksan goré, yían añár duara nuksan óiye de yían honódilla cíkar nogorí, ze boitta fare, tuáñre uore tuli dibálla kucíc goríbo de. Ekkán hótolor mazé bála guñça hótol olaye hoódde, bát loi za, tor koumoré de goi, tui yá há goi. Belac. Uite ek din ainné, dui din ainné, tin dinor din 10 10 baáre besa cúru goijjé, hoódde eçé gari bára lage, hoódde aite zaite. Baáre beiccé de hóbor fai, uite girós olaye hána ba bon gorí diye. Uite aiyóre koumoré hoódde, tuáñra sodor bodor goijjó de, adá hái adá fei diyó de, hoódde tuáñrar bát bon ói giyé. Ki ói giyé de? Hoódde tuáñrar bát bon ói giyé. Ama engán hotá óilo, ói, tuáñra adá hái adá fei diyó. Ó, añára te hinde honó mikká no gorí, hoódde no goillé goijjó. Ite hoói fare hóbor faiyé. Lekin te de 10cúa, koumoré 5cúa diyóre 12 baáre besi felaiyé. Bon ói giyé de tar zoriya, híyan te maincóre no hoó. Esób manúic zinor nam daháiya, adá, thema, honó faátor nisottí, faincá, borbadi, roidor bura, illa cúikka, susti, musti, eto dóilla manúic zin asé yá, inor bútore feñsín beggín eriya beci issá ari. 10cúa dile 5cúa baáre besibó, uite bon gorí dile mottor, toratori zaiyóre hoódde ki tuáñra zoriya bon ói gel goi de. Tuáñra en goijjó, en goijjó, en goijjó, en goijjó, en goijjó. Harké hone saári ene ítarattú riport asé, tuáñra ainde ín no goijjó bóle. Bon har duara óiye, tar duara, lekin te tuli diye koumor duara óiye buli. Endilla manúic añárattú beci. Allar mazé e somosto ducmoni inottú añára beggúnore basai rakók aijja foijjonto. Añára bekkúnoré basai rakók Allaye. Añára bicí tokolif háiyoré, tokolif faiyoré, añárar Allar maiyar dúrot ainné. Hon manúic bicí, añár koumor bútore hon bicí bála manúic yián hoói no fari, noóile ki Allar mazé añáráre engorí, einla kuduroti, da asé, kiyé thelor thanki faiyé fán, kiyé gecor thanki faiyé fán, añára endila kimoti óilam, endila kimoti Allar mazé añáráre kiyólla banaiyé, endila añára hon bála ham goijjí de, añáráre endila gorí kimot banaiyé de, yián Allah behétore zane. Añáráre dóre dite award, añáráre business gorí dite ek lomborot, añárár ham gorí dite duniyar lombor one, añárár hamolla báfe dite A óite cúru gorí Z foijjonto manúic bála. Tóile añára hondila de yián duniyar mazé de ar hoó no foredde hotá, añára hondila. Añárálla hái ze añára dáhoti baijjí, híte uddá bála, híte bocála, híte businessman, híte dhoóñr, einla teinla bekkún nam ói zargói de óile. Yáttu ítarattú baró behétor bála de no né. Añára endilla óiye de. Allaye zane hár duara iín añára faidde yián. Allah behétore zane. Lekin añár duara no. Oinno honó bái táibo ere bútore. Allar maye beggúnore rahmot gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.